Usar nawo amo na welatê mi. Rindeka mi teyna menda Dêrsim de. Usar nawo amo na welatê mi. Gula sosin teyna menda Dêrsim de. Şilya usar vara, dawlawna gurto. Rindeka mi teyna menda Munzur de. Gula sosin teyna menda Dêrsim de. Şilya usar vara, dawlawna gurto. Rindeka mi teyna menda Munzur de. Gula sosin teyna menda Dêrsim de. Ya Wayir, ya Xizir, ya Ziyara Kortaköy. Ma Sevdin derime. Sevdin bağlı Dewa Altına. Dewa Altına Pilemoriye ra 45 kilometredir ya. Dewa 1994 de kerde tam. Hona di şey ame. Birrê Sevdinî, diyarê Sevdinî, diyarê Hênî Duzu aseno. Hema cawo ke pemî der o, Gor Ristî bo, Çirr o, Baxtiyar o, Kilîzan o, Dewa Moskanê. Na hetê min o raştikî, Dêrik o, Mazra Qutulî ya, tam serê tepê de çêyî estê, pê uckayî kî Civrak o. Dewrê Sîlas o, Balix o, Civrak o. Dew Najmîyayî. Sulvîs çê be qarşîyê ma der a. Kelo borine. Uckayî kî bağlîyê Xulxulî yo. Bağlîyê Bîngölî yo. Verê uckayî de dewa Hedîf esta, dewa Maskana. Ha kana bor asena. Uckayî kî Gumeg a. Xormeçikû tederî, Gönekî estê, Şêx Hesenû tederî. Pê na koyo ke na bora ortalık çê de ve koyê Hesen ra aseno, pê uckayî kî Xolxol o. Xolxol îta ra 27 kilometre dûrî yo. Ana çem verino, no awa perî suyu vanê. Sinira Bîngol ve Pilemorîye, yê dewa ma awa. Nika Kortaköy vatêne, Ziyara Kortaköy. Yê ma Serkemer, Dara Paçike, pê Bağalmezî, ana cêr çar ponc çêy amêne waru, ana cêr şîyêne waru. Waru ra ke cêrayî de ardêne îtka qurbanê sare birnenê. Ora dime teknê şîyêne dewe. Tabî Sevdin 1915 de Ruska amê, Ruska amê. Hatan na diyarê Sevdin amê, na diyaro ke na bor o, hatan uska amê, Rusya hatan uska amê, ayik vajîme. Tabî nika ez sarê Dêrsim amo kiştene. Ana tepe na cor tepe de bî, o waxto verên de îtka qereqol bîyo. Qereqol uka bîyo. Verê uka de kaste awa esta. Cêr dere de kî awa dere Çirrike vatêne, uska kî nîyeno. Na dere o ke na hetê min o çep der o, na hetê min o çep der o, hinî ancena. Nêrê vana Dere Reqedarî, Dere Reqedarî. Bor cerde o. Diyarê Çalan Axayî vatêne. Hênîyê Duzu, Dere Xorî. Ora dotî kî dewê Şênaxan o, Şênaxo aseno. O dere Galan keyna, sinirê Altunu ve dewa Şênaxo, o sinir o. Ê kî dewê yew kî Şênaxan a, Şênîk vanê. Waxtê verên de Çê Sawsen Axayî ame uska nîsto ro. Qonaxê dîn uska bîyo, kometa ho bîya. Çê Sawsen Axayî. Îsterse biçarne het, qaytê ma bikê. Hetê Qirdimî yo, o het o. Dewa Şênaxan o, dewa Şerekan a, tabî dewa Şerekan a. Zewnakî aşîr uska nîseno ro. O Çê Sawsen Axayî waxtê Osmanlı de bey bîyê, beylik bîyê. Ê nişto ro uska, tabî uska ra bîyê vila. Bor cerdo, ma domananê ma îtka verden ra, ma ame îtka mal ardêne, bizek ardêne, berêne dero, verg bî, hes bî, kasîye, kusîye, qayt ke na aseno sima ra. Na orte burde meşik estê, meşê hingêmê, darê azgêl estê, darê girsî. Nêşîyêne kunê dîno, ayik vajîme. Na cêr Korta Usê Mamud vanê, na Gomê Derî vanê, waxtê verên çê Şamî uska nîsto ro, Samkanê Avdiranê, waxtê verên ê uska nîsto ro. Yê ma amêne îtka. Bor Qelîzan o, ma Çirr o, Yaylacı köyü vanê nika, dewa Masku vanê. Bor anca derik o, tabî uska şimdi mesela, wexto verina çix zaf amo. Çêyî guretî, qayt ki serê çê ra çêyî viraştî. O serê çê ra dot Nazmî ra. Bağlıyê Dersimî Nazmî o. Çünkü yê Xolxol yayla derîyo. Na cawo ke ma vindetîme ki hetê Sevdîn, hetê Kortakoyî, hetê Diyarê Hênî Duzlu, Gomê Hazatî işte. Ne ki bağlıyê Pilemurî yo, dewa Altun o. Ayik vacî. Anya tene kilm kilm qesey bikerî. Welat nawo qarşîyê sima der o, na cawo ke boro en tepe birr esto, uska Diyarê Sevdîn yo, Diyarê Hênîyê Duzlu vatene. 1915 de Rus ve Ermenî ke ame, hatan na diyar ame. Sarê Dêrsim, aşîrê Dêrsimî, sarê dewa miletî bîyo top. Yînde herb kerdo. O herb de zaf milet ama amo kiştene. Kalikê mi kî na cêr Parsapon vanê, uska amo kiştene, kekî şikîne bî. Pîrika mi werde Qemalî, zaf rindeke bîya, zaf xurte bîya. Di domano bî, ju Alî werdî, ju Memî werdî, domano ca nêverdî, rindek nêzewecîya. Domano kerde pîl. Ê çêyû ra Newkanê Avdelanê, îna vanê çê Memî werde. Çünkü ma o zaf baqile bîya, zaf xurte bîya. Name pîkî ro merdo, name maye ra yenê werte. O diyar ma mal berdêne uzka, fîşeng bî, qurşin bî, mevzî bî, hatan uzka ame. Tabî na dewe îtkay, na Altun Uskan bar kerdo şîyo bu. Bor qorî, qorîyê Hêrdîf vanê, qorîyê Hêrdîf vanê. Kilame vana, Sevdino, Sevdino, Şahê mi Sevdino vano, Mustafa Beg durbîna qayt keno. Vano, Şahê mi yawas pero de dismen zaf o, nêqedîno. Bora Mustafa Beg Çarekan ra, cephe komutanı Mustafa Beg bîyo. Mustafa Beg bora bîyo, qayt kerdo. Îtka Şahider ve Apo Dursun bîyê dirbetin, zewna kî milet bîyo dirbetin. Tayê esir şîyê, tayê bîyê vindî, tayê orte nîyamê. Hatan îtka amê tabî, hetê Bîngolî, hetê Bitlîsî kî uska kî amê. Aye kî vacîme, no tarîhê ma o, Sevdin na her, o het bore birro, birro zaf o, Dersim de hem birro zaf îtka o asto, hem birro Azgel, hem birro Mazin asto. Zaf welatê de rindek o Sevdin. Altun o, tabî Altun o hîrê rey bar kerdo, hîrê rey bîyo pirr vanê. Altun de wexto verên de Ermenîk nişte ro, Ermenîk nişte ro. Ora dime aşîrû de Avdûlû verên de ame, Kalmen de ame, sae Reke ra ame. Qarşîyê Bimbarek Duzgin Bavay de Avdûlû uska ra ame. Ame boer deşta Gumeg esta, cawo qayt ka, Gumeg de cêr hêgayê duz asto ya. Verên de ame uska, uska de çê Qadî Orla qewxa kerda, îna jî kişto. Xanulu Aptal îna jî kişto. Pîro ame çê Seyda Basî, çê Mustafayê Aze, vato to mordem kişto, talivê na îşto. O kî hêrs bîyo, xêma o gureta bar kerdo şîyo dewa ortalixê suke ve Qizil Mescid de xaniko esto. Nika vanê Pîrê Xaniko, şîyo uska. Xêde ke mendo, şîyo de Kuresi de raşt amo, vato mi rê bena pîr, vano bon, ti ke bena talib a, to rê bon pîr vato. Ora dime kî ê Kuresi rê beno talib. Na Avdelu de jü kî çê Beçî estê, çê Rayverî estê, êk mordemê ma yê, mazra ma Zulula şîyê. Îne kî Avdelu de Baba Masuru dest do ci, yanî tikmeyê ayek vajîme. Nê ay Avdelu de rayverên kenê jü çê, jü kî hetê Qizilbelî, Pîrê Xanku, o hetû de na ezbeta Kuresan de, Qazîyan de, çar xêlê çewre kî rayverên kenê, çê Beçî, nika Erzurum Çat de estê, Salkomî de estê, Çayirli, Qizil Mixara de kî estê, nê Avdelanê, aynı zamanda rayverên kenê. Tabî rayverên Baba Mansuru, ocağa destê Muxindîye ra Baba Mansuru dest do ci, ayek vajîme. Welat nîya sima ra aseno. Nika tarîhê ma o, kulturê ma o, ma amenê nika ware, domanenîya ma nika vêrde ra. Zimistanê wextê verêna pî û kalikê ma amena cêr, gomu, mal ardo, malo sîya ardo, Zaf meraw zaf çin o. Altın de Ermenîk bî mi va, ora dime kî aşîra Avdulu amê, zona ora dime ewku amê, Şawlu amê, Şêx Heseno amê, Muzur ra, çimê Muzur ra amê, Şêx Hesenan. Înun ka han mazra dün ka vanê Muzru, ê amê, Kemu Direçey amê, di çey Kuresu amê, yerê amê, çey Kuresu amê, di çey Bamasur amê, jüyê Kupike ra, jüyê Qurxurik amê, Kupike ra nê, Şevege ra amê, jüyê Qurxurik amê, jü çey. Jü çey Maska esto, di çey Çaroku bî waxtê veren. 1915 de Ermenî nêmendî. Ağacan bîyo, Ağacan Ağdet zaf xurt bîyo. Altunu Çaroku nêdo, bêbextena mordemanê ma kişto Ağacan. Hona rûyê Ağacanî altunu ser o fetelîno ayk vajîme. Altunu welatê de zaf rindek o, zaf hewl o. Dormê Altun de Şênawa esto, Qilizû, Baxtiyar, Çir, Dêrik, Hêrdîf, Gumege, Zerko, Mazra Dedî, Qirköyî, Pilan, Pulo, Bilece, hande dewî estî dormê xo de. Ortê zîyar û dîyaran o, Gey Baba esto, Çismê Gozelî esto, Şêx Polat esto. Zewna kî zîyarê dîyar Bağılmez esto, xo vîra nêkeme, Bağılmez o het ra aseno. Zîyar dîyarî zaf î, ka welatê îşte, welat çik de bivan, panê so biveso welat, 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 welatê ma no îşte. Ay ki vajîme. Nê ke muhacirî ameyê na dugel, na ülke, ma ra vanê ya sevet, ya seve, ya terk et vanê. Heq ra nêtersenê. Pî û kalikê ma îtka merdê, kalikê mi îtka merdo, zona sarê Dêrsimî îtka merdo. Şîyo heqîya o. Hona 40-50 serre nê. 20 serre ameyê, vanê ya sev ya terk et, no sene zulum o, no ma, pî û kalikê ma 4000, 5000 serre na welat der ê, na welatê Gola Dêrsim de, Bingol de, Erzingan der ê, ayk vajîme. Nîya pede pede ma vake bancîme, îtka zîyara, cêr dere esto, revet esto, Alî Xidir nişteno, çê Usalik nişteno. Usalik waxto veren de qola Heyderû de fetelîyo, Usalik zaf xurt bîyo. Zaf xurt bîyo, her kesî ra terso, xanim ho înan ke Heyderî zê bîya. O waxtê 38 de Demenlek Direçey amey, da xelesîye ra, Altun de, Şênawa de xelesîye ra, ayk vajîme, ayk vajîme. 1938 de Altun de hîrê çey surgin kerdê, çê rayverê, çê Kuresî Muzuru vanê, nika Riza Can esto, verende, waxto verende kut milletvekili Kuresanê, jû uyo, jû kî çê Hesen Begî, jû kî çê Alî Begî, nê Çarekanê, Şênawa ra, Pergînê ra Çareku surgin kerdê o 38 de. Mustafa Beg, 1915 de Ruska ame cephe komutanî bîyo. Mustafa Beg, 1926 de, vato, 1925 de Qirimê Şêx Saîd de vato milis bide mi. Mustafa Bey milis nêdo ci, 1926 de surgînê Kastamonu kerdo. Esamê Çareku ora dime yavaş yavaş nîyamo werte, ayk vajîme. Waxtê Heyder Bey bîyo, Husên Bey bîyo, 366 dewî, welatî, sûkî, nahîyeyî, namê Osman ra Çareku çê Sağ Husên Axayî yönetmiş kerdê, ayk vajîme. Sevdin na o qarşîyê ma der o, cor, cao kok en aseno, Pilanckan o, qereqol ka esto, ma ra aseno ka qereqol ma vîneme. O kok uska pê koyê Bilecan o, Bilecî, Bilece köyü vanê. Bilecikû lete zêde Şadîyanî, Xiranckî ki est ama zêde Şadîyanî, aşîra Şadîyan a. Ayk vajî, welat na o, ma vake welat bancî. Ana cêr, Hesen bira, na cao pul aseno ya, pul qaytê cêr. Ana tenê cao ke Şahîder şîyo heqîya o, ey bancî yanî. Vanê Şahîder Dersim Pilemurî şîyo heqîya o. No, no Şahîder kam o? Kut? Be, ana aseno qaytê na, pul aseno. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet, xêr amê şima. Çand serrî dewe der a, Altun der a? 5 serrî dewe der a ne. Ya. 5 serrî yon şon, van dewe ra belkî jû bero bi cîranê mi, wana kes cîran nîyamê. Ay meraqon, keyî yenê cîranî. Cîranê ma ra ma dewe rê wayîr vejînme. Ama îcraat çin o. Tu çêna xo ra îtka ro? Ez çêna xo ra teyna rime. Muxtar îtka ro. Min muxtar are, min muxtar de 5 kilo nêm, 5,5 kilometre raya esta. Dûrî cîran çin o. Hesreta însan we oncênme. Zewna hewa, awe temiz, güzel, organik. Xiyarî nêde, roka nada, işte biberî nêde, domatesî nêde. İşte. Yani organik besleniyoruz ama insan hasreti çekiyoruz ha. Bir tenê mêşê to estê? Heya, daha estê, mêşê mi estê. Ayne de uğraşmış bunu. Darûber de uğraşmış bunu. Tikmu de uğraşmış bunu. Diğeri gozmini de yine de uğraşmış bunu. Ha işte zaman verir orası. Altını kesmiyor, de o. Ya altın amey, dernek amey zaten. Döne kes çin o işte. Yani, ya işte kes, ez kî von, ez kî von, çadır biyare kurmuş kere, mi rê taxtu biyare, şima rê baraku virazîne, yani baraku virazîne en az 5-6 sene rahat rahat nişenê ro, yani 8-10 bin lira baraka parası gider ama yani içinde yaşanabilir insan. He. Ma ra jû ne dûr me işte. Her gumege esta, arê ma de köprü çin o. Vono uzka dewe pir ra vono. Pir ra, çünkü mêrku pîya hareket kenê, pîya yenê, pîya şonê. 150 çê esto. Ne güzel, şand ke beno iş, roşt vênen mi, şehir gibi. Hoşumuza gidiyor. Çira ê ma çinê bo bira? Ê ma ke daha şey bivêne, daha şey ke bivêne, daha ret kenme. Roj jû şono Pilemurî yeno, roj jû şono suke yeno. Ya minibüs de. Ya minibüs ya di-hîrê arabeyî benê. He, kes zorlanmış nêmeno, roj jû şono yeno. Niye insan zorlanmış beno tabii yani. Zor yani, hayat burada tek başına zor kardeşim. Ya, altını birro zafo dar ber sayê murî her çî. Bira sayê xo kî estê, murîyê xo kî estê, meyvê xo kî esto, birrê xo kî zaf o. Eke nika ke pîya bê bera, cûn de destek bêne, kesim kuno îtka, kesim ke ci kuno en az 10-20 tene têde na ekmekperestîya xo vejeno. Kooperatif çin o, kooperatif çira ronê. Fuarî şeker kurmuş nêkeno. Von kooperatif ronê, von kooperatif ronê. Tamam. Şarê dewe gereke kooperatif. Nela o şarê dewe ma di tenî, ez muxtar ra, ma çitur ronîme ma di tenî ra? Ya miletê dewe esto, gencê ma estê. İşte miletê dewe bêro yardımcı o, bêro ma de de. Şarê dewe bêro destek bo, ma kî nîrê destek bîme yani tek başına. Doğa nîno viraştene bira. Tey. Doğa ma bir zaf o, doğa orte birr ya. Ya orte birr hem birr ki yani geçim kaynağıdır aslında ki yani bizanê se. Yani gerçekten de sponsor 20 serrena bir nêqedîno eke başlamış kerine. Sadece gerek kesim bu, indi bir biyo kokum. Ya biyo kokum yani, o çürümüş beno şu da. Teze nêbeno. Tazelenmeyen dalın bir kıymeti yok ki kardeşim. Eke war nêkerd tabii, doğru. Evet, budanmıyor, kesilmiyor, bir şey olmuyor ha. Çira na altın yani? Wexto verêne ki. Vallahi çinarî nêzon bira. Deşte nîyara. Deşte altını şinawo. Ha, şu ane yani peyser mendê. Zona na hetê cêxî mêxî pêro pirr o kardeşim. Pêro milet yeno, çêw virazeno, yeno raya xo qatê asfalt kerd, raya xo asfalt kerdî. Çira? Nüfus var. Elektrîkê xo esto. Rehetê, yani ihtiyacı elektrik, yol. En büyük ihtiyaç. Su üçüncü planda kalıyor. Elektrik, yol. Birinci planda. Kes dewe de nêmend. Kes ke, nüfus ke zaf çinê bî, hizmetêk nîna. Hizmetê nîna tabii ki. Çünkü kam rê hizmetê bikere, di tenû hizmetê bikere kardeşim. O ki 4-5 yaşında değil mi sen? Yani, ma ki şöyle 4-5, evet. 10. ayın 15'inden fazla gidiyoruz. O 10. ayın 15'inden sonra boş, çünkü yol yok. Sular akıyor, köprü yok, menfez yok, buz yok. Yani geliş gidiş zorlaşıyor tabii. Şimdi zor zaten yani. Yani zor. Zimistan kes nêmano îtka wala. Ne? Yani de, jü ki de toplî nîya dewa ma. Çîyo nêke esto. Valla dewa ma top kerdene tenê zor a, dewa ma top kerdene. Ancak dew komple, yani, ağa da, paşa da, muhtar da herkes birleşecek, karar verecek, bir yerde alacak, karar verecek. Kimin arazisi ise onunla anlaşacak. Ancak toplu köy olur, başka türlü olmaz kardeşim. Devlet de yardımcı olacak. Devlet de öncü olacak. Eyvah. Başka se vaj to ra bira? Kardeş. Yahu. Çîyê bikerê, kar bikerê. Ali, Ali Bey. Bêrê têlewe, verende aqil sare jûnî kerê, bêrê têlewe. Bira Ali, kardeş, tamam, ti rind vana de. Ju roje de têlewe ame nêbeno. He, serre de roje, di roje ameyî têlewe, bî top ameyî de o çözüm değil. Çözüm birleşecekler, 5-10 tane baraka yapacaklar, gelecekler, 2-3 ay burada kalacaklar, buranın çilesini çekecekler, müracaat edecekler, devlet kapılarına düşecekler, yalvaracaklar, yakaracaklar. Olsun, başka türlü öyle serre de reya ama hava attın, gittin kaymakama, gittin belediye başkanına, gittin oraya, gittin buraya. O çözüm değil yani ya. 94 de kerde, dal hatan kapore pagi, kalki halla o, evet. Say, meri, ziyari, ziyari, böyle bir İnsan ne mende ki, say, meri. İnsan ne şimdi yani, insanlar gelip evde yapamıyorlar. Niye? Çünkü ray çin a, çünkü elektrik çin o. Maliyet yüksek. Taynek imkanı o. Evet. Çin o yani, imkanı olanlarla bir kişiyle olmaz yani. Aileler birleşecek, bir aralarında bir bütçe oluşturacak, bir yeri yapacak kardeşim. Bu ancak artık bundan sonra böyle olur yani. Tek başına bir kişi zor. Ona kadastro dewanê kuto, dire, hîrê çar dewanê Pilemurî kadastro cîno kuto ama problem ne ki esto. Kadastro hem orta aile de esto, hem ki cona ki problem esto. Ya işte önce devlette çözülecek. Sonra köy içinde çözülecek. Köyde kimin kimiyle sorunu varsa bêrê têlewe, yere memnun kerê, jûnî îdare kerê yani artık nasıl çözülüyorsa kavga etmeden, gürültü etmeden, şikayet olmadan olması lazım yani. Bize o yakışır. Eke şêrê mahkeme 20 serre, 30 serre nêqedîna. Yani mahkeme çözüm değil. Yani bana göre mahkeme çözüm diyor ama çözüm aralarında anlaşmadır. En büyük, en güzel çözüm budur. Doğru bana. Evet. Wes war be, Heq razî bo. Az bazı ona rüyê ağacan altında fetelîno, ay baş. Ağacan. Kalkanê dinu, say, murî, yani darber, kalkanê dinu zaf nêde. Ne la o çira kalkanê dinu xo rê heşî vergu. Înik nêde, înik nêde, înik nêde. Allah Allah. Wes war be. Ah welat, welat, welat çiqa şîren o. Hal ve hal destê mordemî, car û cîranê beno. Vano beyê mi kerdo makîna, dizê sîyen kero go benê. Destê ho saneno ra, vano qomo xatir ve sima. Ax welat, welat, welat çiqa şîren o. Ax welat, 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 welat çiqa şîren o. Hal ve hal destê mordemî, car û cîranê beno. Da welat, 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 welat çiqa şîren o. Hal ve hal destê mordemî, car û cîranê beno. Welat, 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 welat çiqa şîren o. Hal ve hal destê mordemî, car û cîranê beno. Hal ve Muxtar altına asıyor, muxtar nane çi? Salih Doğan'a nane çi? Öyle, Ali Haydar Ayderen, Kurban Arda, ama mezela ma o, ma îta bîme top, ne kadar bu? Ya, telifi dön, şarê ma yeno, ama bu söyledi, ne var, sene. Doğrudur. Ali Ayveren, Ali Haydar Ayveren, Ali Ayveren Yunan, o Ali Haydar o. Dursun bira özellikle kam ke ma izlemiş keno, arkadaşım pêrune teşekkür keme. Sima ke amey, Allah razı olsun. Tabii Ali Haydar, Dursun xanima o merde, Dursun ta zaf feqîrî nonte. Çok fakir. Domanê o sey bî, Dursî pars kerdine, domanê xo yani büyüt, kerdî pîl, kerdî girs. Lak ki tabi xo rê şî Avusturya, Heq razî bo kam ke berd. Ama lak qe xo değiş nêkerdo. Lak qayte yeno, ame mezela ma xo, yani ame ma ziyaret kerdime îtika, Heq razî bo, şewêk ma pîya mendîme. Lak çok değerli yani, ben öyle görüyorum. Xo vîra nêkeno. Geçmişê xo, feqîrênîya xo, layek vano aspuzû ma werdîme, ma feqîr bîme, pantol çinê bî, werway bîme, rut bîme, ma repal bîme, cîranû pêrune wertê xo de ma îdare kerdîme, ma bîme pîl, bîme girs yanî. Ama yanî na vatena ê layekî, gerçekte yanî ben duygulandım. Gereke nika toplum ora toplum nêbo. Şimdi nika toplum, Alî bira, ma Altunu ra yîme. Evet, ez nêzdî 15 serrî yo ke muhtarane, bir dönemi ki mi ücretsiz, mesela atamayla ben muhtar oldum. Yani yaklaşık 20 yıldır. Biz serra ma yeme sonîme, tabi dewa ma, ne bileyim, nika ma cîranuna nêşkîme çîyê vajîme. Cîranî, cîranê ma qayt keme dewanê boverî, naver, nahet û wete. Yanî milet de birliği esta. Birliği ke bibo her çî beno. Ama birliği ma çin a. Çünkü çira çin a ma? Ma xo bi xo, ma xo werdo. Yanî başka qese kên pê jumînî qaş. Yanî evet, nika ma îta tapu kadastro çalışma ma esto. Dewe cîranî mesela bêrê caya xo, cayanê xo rê wayîrên bikerê. Yanî nika mêrik yeno, gün birliği yeno. Sodir saate 8ine de yeno îtika, vano bira burê ma şîme hemen. E ma kî tarîme, mêrik yeno. Îta, evet, cîranê ma taya mesela a rojî ame, îta name nêvon, a rojî ame. E xevere ma îta cîranîme, ma cîranî jûme. Gelenegê ma Alevî me, ma ke Alevî me, gerek Alevî gelenegê xo esto, urf, adet, törê xo esto. Mêriko ke ame mezela xo, mezele zîyaret kerde, gere cîrananê xo tey bîyaro, gere jû bîyaro, xocî bîyaro, Qurane wendene do. E na kî ma se vajîme, kamî ra se vajîme? Nika dernegê ma esto, dernek vano ez ane, ez kî muxtar vano ez ane, cîranî kî vanê ez ane, no îş ez ana nêbeno. Nika gereke birliğe bibo, beraberliğe. Nika dewe, nika mesela qaytê ewro yangın vejîyo pê deşte de, qereqol aramış kerd, ormancî aramış kerd, herkes kamî aramış keno mu? He. Henî Duzlu, evet. Saya ke Sevdin versin. Nika, evet, tabii ki ma birrê ma o, caya ma o, ma caya xo rê wayîrên keme. Evet, yani yazık da o birde canlı heyvan esto, yaşamış beno. Canlıyı seveceksin, doğayı seveceksin, doğayla beraber olacaksın. Nika bira ma se vajîme, yanî na qeyde ra çimê mi qe nêbirno na dewa ma şîye. Ma ve xêr dî. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Siz herhalde Kırmançki fazla bilmiyorsunuz. Bilmiyorum, evet. Bu köylüsünüz. Evet. Kaç aydır buradasınız? 2,5 aydır buradayız. Ne hissediyorsunuz? Yalnızsınız, fazla kadın yok, genç kız Aynen, yok, aynen. Yaşıtınız yok. Aynen. Günleriniz nasıl geçiyor? Vallahi bostanla uğraşıyoruz, işte sağda solda uğraşıyoruz. Yapıyoruz bir şeyler. Evle uğraşıyoruz. Ama sıkıcı. Komşular gelsin, komşular kadınlar olsa. İsteriz. Tabii, tabii. Kadınlar gelsin, komşular gelsin. Ev yapsınlar, şenlik olsun isteriz yani. Bazılarının imkanı yok. Evet. Ona da bir şey diyemeyiz artık. Ama gelsinler yani, gelsinler, köyüne sahip çıksınlar, geçsinler isteriz yani. Sizin o evin yukarısında hangi ziyaret var? Kal Tepesi. Ne? Kal Baba. Kal Baba var. Bu arada bağlı zaten. Keşke gelmeseydi. Zaten o bir şey. Heq razî bo. Usar nawo amo na welatê mi, rindeka mi teyna menda Dêrsim de. Usar nawo amo na welatê mi, wila sosin teyna menda Dêrsim de. Şilya usar vara, dawlawna gurto, rindeka mi teyna menda Munzur de. Ma xêr dî. Xêr ve selamet Ali Ağa. Çê kam vano çê sima ra? He? Çê kam vano çê sima ra? Ma ra çê Qeymalî vano jû. Çê Kamî? Çê Qeymalî, çê Memê Sukî. Efendime söyleyeyim, çê Qeymalî Werde Qeymalî. Çê Werde, hîrê qelemê ma estî. En pîlê altın mayme. Pîlê, sima vanê ya, sima. Pîlê altın ez al, he. Doğru ya, sima. Pîlê newko ez al, bazı. Ya. Anka ki ma ewro ameyme dewe. Ya. Alêde ra amo, o telefon ra Avusturya amo. Ma ameyme, Ali Sekir amo, cîranê ma ame, efendim, Kurhîmet muhtar, bizim muhtar geldi, bizim Şükrü Kivrem geldi. Bizim Tun geldi, Hasan abi, Hasan abi geldi. He. Yani çok geldi bu kaset, kurban. He, kurban ma birney. Ya, ona mezel nêşmi. Ya, ma kurban kede, goş pot, mesela ma yemek wer, nika çay simeme, some mezelo, xatir wazeme, some. Ali Seker amo tika. Peki, neyse, qalê meke. Vano, kalikê to, wexto verên de Ruska ame, na, hetê Sevdîn amo kiştene, kekê Şukê Nebî. Ya, hetê Sevdîn de Kemera Sahîder bu tarafta. Kalikê mi o hetê rî, boy ra merdo. Rî Kemera, Suya Murî ra kişto. Suya Murî ra, ne? Ya, Suya Murî ra kişto. Kekê Şukê Nebî, 1915, wextê ke Rus ame, diyarê Sabah samanda. O zaman yeno kiştene. Ha, Hênîyê Duzu da. Pîrika to di lajê xo bîyê, rana nêzewjîya, qaytê dinî kerda, baqil bîya. Ya, di laj ser o mendo. Qemê Alî, çê Memê Werda vanê. Ha, çê Werda Qemê Alî. Çê Memê Werda ma ra vanê. Îşte pîyê mi nêzewjîya, di uzağı ser o mendê, uzağı yine kurulmuş bîyê. Ondan çewres, bundan sonra biz de ma ci ra, yani şey oldu. Dünyaya geldik, dünyada yaşadık, bu yaşa geldim. Ya, doğru vana. Sima îtka vindetêne, îtka ziyare bî, a ziyare qesey, kaç ziyare çira bî? A ziyare pê bono ma de ra doğru. Pîyê mi con çarneno, qadonê sîyê yena ser, boza sare birneno, perzên cêno gilbe birneno. Gilbe ke birneno, Mustafa yeno, vano, "Ba o çik o?" Birayê to. Ya, Mustafa birayê mi. Pîyê mi ra vano, namê pîyê mi Mehmet bî. Perzên dest ra cêno erzeno, qirban darde keno, wena dano po gilbe. Ha, pîyê mi nêweş kot, bir haftanın içinde hastalandım. Ha, nêweş kot, kena na mazra Dedî. Cemal Dede. Cemal Dede ya, Kırköy mazra. Ha. Yo, ê kî Cemal Abdal ocağı. Ha, mazra Dede, Dede ocağı yine. Ya, ho, tek şey, der şey, tüpür Dede. Müdüre qatê defter Yıldız kere va ke senin va pîyê to tewr do cayê ziyare der. Yani ziyaret o. Na hefte vera sima, yani cuma günü ke nêmiro, geyge huyo. Eke nêmiro, hot serre bîn yaşamış beno. Ha, nêmerd, hot serre dime yaşamış, hot serre dime merd. Peki, wela mi na ziyare se bîye? Na ziyare? Ya. Ma ke tera göz. Ma gilbe bîyêne wisk, amene ginene hard ro, kes nêvesnene. Yo. Anca berdine. Ma nîya kero birêne, uca ayrı binê koka da nêno ro. Ma her cuma günü çileyî vêsêne, ma va şare ke hîrê tenê veyvî kî binê, nîya tik binê te, purişî cî bira, va çeke çimê guna cî bîvînî. Ya Xizir. A ziyare keskin a. A nika ke ma ke şîme a ziyare nîya maşallah. Yani ne kewîye bî. Ma ke şîme ma ra dima ma ke sikîya, endî ke se kerde hard ra. Tenê kurşun, kurşun eşte ci, vesna, se kerde. O nêzon, nê vesna, eşkera kerde, se kerde, nêzon yani. Ma ke şîme nîya newîye bî yani, kewîye. A, nika gina war, koka war a, ez bîya wisk şîya. Gereta. Kolanê de ma nîya kero birneme name ro. Ma, xanima to çand serre merda? He? Xanima to çand serre merda? Ya benim eşim 25 seneden fazladır. Ne 25 ya? 30. 30 sene, 30 serre esta. 30 serre zêde mi? Ya. 30 serre zêde ra. Ha. Xorte bîye. Oo. Ma Nurettin benim eşim çok değerli, akıllıydı, genç. Çok yani değerli bir bayandı. Yılmaz soyunda düştü. Ondan sonra benim bir kız var, yani çêneke bîye, ay ki nêweş xo ez muta bar bar nêşkere bêje, çêneke hîrê roj çimê ora nêkê, bar hîn ke bar. Merde. Ha. Ay ki mi berde, ben kendi hanım almık berde Tunceli, şimdi Tunceli getirdim. O zaman doktor dedi ki, "Çira erê yardım?" Mi va ke bizim yol yok. Bizim ta Haziran'ın 15'inde. Tunceli'de xestexane de şey yapıyor o. Ya. Sare Tunceli to rê yardım kerd. O zaman belediye başkanı kam bî? Belediye başkanı o zaman kam? Mazlum Aslan bî. He? Mazlum Aslan. He, Mazlum Aslan va ke senin cenaza to, ez arebe don to, mi tabute virettim, mi yardım kerde, to parası bile iyiydi. Ha, va ke arebe don to, cenaza to doğru bun beri çevir. Çok bana yardım et. 33 serre bî. O sare Tunceli, sare xestexane zaf kutura. Ya o zaf bana acı. Oradaki hastanede bayanlar var, doğum hastanesi. Nîya dire berba înke dire rast kerdin. Pere kele tu kincene dire rast ki gencî bî ha. Zaf, çok acı. Ebe xurte bî, cite kerdin. Xurte bî. O xurte bî ya, sonra nîya xurt ke non o bî dêne feqîr, fuqare ke non bî kemale bir meyman ne var dêne. Rinde bî. Yani çok değerli bir bayan idi. Ya çocuklar benim yetimde kaldı. 4-5 yaşında bu, na, Doğanê Bilici de. Şima dewanê hetê kewra ma Hîmet Muxtar de. Mi kede. Sole berdin. Ya, mi sole berdin, qatilin bîbî. Mi ardêne pende sole. Sole berdin rotine. pere guretêne. Ya o pere guretêne. Hev ardêne, hard ardêne, tutmaz ardêne, kartol ardêne, o zaman da kartol çok çinî bî. Böyle na gomosur ardêne, ha, gomosur mu? Xozavit. Xozavit. Ya, Xozavit. Xozavit nîyo? Ya, Xozavit patates mi ardêne. Şîyêne Xozavit, şîyêne Sîvgelê, şîyêne Xaro. Ya, Xaro, cenu vanê, bize cenu. Sonra uza Xaro, 150 xano, 150 xano. Mi berdêne uza, xoce uzay, mi tesmîl kerdêne, mi rê rotêne, ênî ya 5 quruşê kes ênî. Qatır nêwerdêne? Nê, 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 ya 5 quruş. Ya. Ya 5 Adil Xoce. Nêwerdêne. Adil Xoce. Ha, Halil Xoca. He, zaf rind bî. O mema ey kore ko miletê ma. Ya, muxtarê uzayî kî İsmail Efendi bî. Mi sola berdêne, nîya durmîne, va çêver, balkonê wese, nîya durmîne eştêne, ber badîne eştêne, ya da. Diyana pî mi dost mi. Vate Dursin na mi rê sol arde, heme mi rê çay nêne ser. A, çêna do bîye, Avusturya ra amêne, Almanya ra, eble ben boşamiş bîbî. Va ke so Dursinê cimî tar Almanya ra bîya, vat Dursin de no her zaman ma rê sol ano. Bir hatıra için gitsin, bu mahalle bizim köye gelsin. Ya, ondan sonra yemek dedim, çay nîya tük, tük daimi perro, kepçe kerci, dünya kilo dard verdi, terazî mi da? Kerci, almadı. Va niye almıyorsun hocam? Bak yok, yok, haqa to, haqa ben to ra bir, haqa to mi ra verirse gariban. Bak biz korkuyoruz. Bak sana helal olsun. Şöyle helal olsun. Helal olsun. Ya kada, niye mi zaf eşiriye diye, zaf guriye. Hatire mi bir yaşar. Şire bakı bir sözdür. Sonra ya benim eşim bende gülüyordu, bak ya gülüyordu, o da bir köpek var. Ama to tenê xo rê zaf nêgurînê, ser rê zaf gurînê. Gurîyêne, ser rê, ser rê bir şey. Şîyêne ser rê zaf gurînê. Ya gurîyêne, peran ora ya, tabii. Ha, tora süresi kanman vardır, horê bugüyes. Perê ser tomir nêkeno. Horê bugüyes. Ya, vay, mi zaf çila ant, a, muxtarê ma no uta. Mi şîyêne hardê hîrdî de kewt ve bayir bî, mi nay uza vîyala ra nêşkene ber qefilane. Mi nay uza arî kerd, qowa xera va Xizir, tesûlê to kerdî. Şorî şanek ayn uza rê. Ayn. Değişen bir şey yok. Ne, küçük gün değişen. Peki, wes war be, Heq razî bo. Heq razî bo. Mordemê sima Tercan de estê, Çayirlî de estê, Nevku, Avdila nê, Nevku. Avdila kî Nevka nê. Tercan de Nevku estê. Çat de estê, zaf ê, pira na altına şî. Ya, na, Fêmira ma, ame hetê Derê Suxkê ra, Fêmira, Maskiza, taximê Çê Usênî a. Çê Mîrzalî o. Ha, taximê Çê Mîrzalî o, xalê mi Çê Mîrzalî o. Çê Dursê Mîrzî vanê, tiro ke ma bîya nêwese, namê xalê mi no mi ra. Xalê mi namê Dursin bîyo. Ya. Wes warê. Qarşîyê ma her di vasto. Ya. 150 xano, 150 xano. Ha, Şoxbala de kawa bo ra bo. Vallahi şeref, Zurla Şeref Ali Şeker o elde. En keskina gore mi gel. Daima mata kelo birine kileyê nemi derdi. En keskina güzel yum muriye tepera. Hak. Ziyara. Ziyara. Muriye armut ha. Ya. Zorik bağılmez asto. Ya, zorik bağılmez ziyaret. Ana serê ma gula ziyaret esta, zaf keskin a. Yani, zaf keskin ama kıymet lazım. Kortaköy de ma şîme ziyaret Kortaköy ser ewre. Ya. Ali Şeker ma ke zaf ame, da ziyaret çerka ame war, ziyaret sevine şuyo warane ma. Yani ziyaret Kortaköy ser. Ya, ziyaret Kortaköy kelo birno. Ya. Bu da kamera anta. Peki, wes war be xalo, Heq razî. Heq razî bo. Hondera şêvdîno, saydirê bi şêvdîno. Merat şêvdîno, saydirê bi şêvdîno. Sodir ke tîjî zerreqe dana, tede tifong erzîno. Dursin vano bira pêro dê ma pêro dîme, ma rê dewlete ra pere vejîno. Bira pêrê dewlete fîncanê. Vay, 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 vano ma vero çarna Bağılmez, vero çarna Gey Baba, vero çarna Şixbalate, Ergül bira, Erzurum'da ma pîya ameyme, ameyme Altınoluk tabii ki, Altınoluk. Evet. Ma ameyme qurbanê bîye. Valla Altınoluk 16, 15 meclû estî. Hatam Nêşkîme bifetelîme, her ca nêşkîme şîme. Evet, evet, evet. Kesik çin o. Kesik çin o, tabî ma Erzingan ra ameyme, kewra Emin qurbana xo de qewul kero, qurbana kewra Emin ma davet kerdîme. Tabî ki ameyme Altunu, Altunu keşke milletê ma daha zaf biyamêne, ma tewle de memendêne. Ama ne yazık ki her taraf dağınık, viran olmuş, toplamak biraz güç tabii. Ama tek dileğimiz burada köylerimize şunu demek, biz de dahil olmak şartıyla birlikten güç doğar. Lütfen. Evet, birlikte güç doğar. Şartlar, evet, şartlar ne olursa olsun, eskiyi bırakalım, eski defterleri kapatın, yeni bir sayfa açalım. Hep beraber el birliğiyle köyümüzü tekrar eski seviyeye, olmazsa da onun çeyreğine kadar kavuşturmamız şartıyla. Doğru baba. Sevgili köylerimiz, lütfen. Ma tabii yabancı yok aramızda. Ma misayîme, îqrar me, pîr me, rayber me, misayîb me, eş, dost, xinam, herkes, hepsine bir bütünüz. Biz bir bütünüz. Tabii, kesinlikle ayrılmamalıyız. Nika na orte dewe de jî şenaxo Altunu mendo, her ca, her ca dormey tikay pirr o. Pêro bîyo qay boyra ma ra Gumeg esta, Êdîb esto, Zerko esto, Dedo esto, Bilece bîyo pirr. Yanî na dewa ma orte çend ya ma, sebê xo çiqa, ê kî zê ma însanî. Ê kî zê ma şî, înê kî zê ma dewa xo terk kerde. Pêro ma aynî serre ma pêro pîya vejîyayîme. Sarê dewa ma ra vono, val, aytka ra von ke verende qereqol dewa ma de bî, cayê qereqolî muxtar heyet şêro biwazo, Evet. Köy odası veya muxtar, Doğrudur. Yê bijêrme. Evet. Milli Emlak rozono, kam rozono jû yo. Jû kî von sarê dewa ma komela o derneği o esta ama jû kî kooperatîf, orman kooperatîfî gereke ma. Orman kooperatîfî şart. Olması gereken bir durumdur. O geçti. O geçti. Ben dediğim gibi bak, eski sayfalar kapanmış. Yeni sayfa. Bak, evet, bizim köyümüzün coğrafyası %90'ı ormanla çevrilidir. Orman kooperatifi olmak şarttır. Mesela karakolun gibi dediği yerde dile getirdi, o da çok güzel. Köy odası olarak alınsa, Milli Emlak'ta satın alıp köy odası olarak kullansa çok güzel olur. Geldiğimiz zaman kurbanlarımızı, misafirlerimiz ağırlanacak. Evet. Bak biz geldik burada yazıya değirme. Buna rağmen de bu görevi yerine getiriyoruz. Ama niye köy odamız olsaydı daha rahat olurdu. Çayımızı, yemeğimizi yapar, misafirler orada ağırlanacaktı. Harika olurdu. Artık ne diyeyim, her şey göz önünde. Jumîne wayîr vejîme, gereke verende ho bizanîme. Aynen. Kam beno bo, gereke benlik miyarîme ho. Şairin dediği gibi, sen seni bilirsen bari Hudasın demiş. Sen seni bilmez haktan cudasın. Gelin bir birleşelim, birlikte güç doğar. Tekrar söylüyorum. Peki. Hadi. Bütün köylere, canlara sevgiler ve saygılar. Ano qulika. Ha, ano qulik de bîyo moa mi. Moa mi doğum kemer, ma pir orte de mendîme. Ya aman o, ondan sonra bu amcam bunu yaptı, biz buraya geldik. Burada kaldık. Bana amca Mustafa, Mustafa. Bunda kaldık işte. Ama itka to ama to kuna şimane to. Her anda, tabii, tabii, moa mi her zaman yenen bir yani. Moa mi ne diyorsun? Değerli pîrka mi, kalike mi. Moa mi bîye merde, doğum ker moa mi, haydi. Pîrka to kamcî bîye? Pîrka mi, Cevahir. Cana pîrka to ya bîne? Fîncanê. Fîncanê İstanbul de merda, ha, İstanbul, ta nîye yanî? Hondera şîye vîno go, saydirê bi şîye vîno go. Merat şîye vîno go, saydirê bi şîye vîno go. Ya ne banê çapê min işte. Na, tam ya, Riziya ya. Ya, Riziya ya. 20 serre kes nîyame, 25 serre. He, kes nîyame. Riziya, newe viraştî, Almanya'da bî. Ya na son zaman da viraştî. İşte esker ame bombalamış, yakmış ki devlet vesnê. E, ora dime, ana varaka. İşte ora dime la varakan nîya viraştî, ora silîye milîye de nîya, yanî yo mano ne, silîye milîye varna işte. E, nêşkena mal wî kere, mal çin o, dewe de kes çin o, hêgay bîyo bol, vaya nêşkena vejê, Vallahi cîran çin o. Cîran çin o, kes çin o, tek başına ke. Îş çin o. Tek başına kes ta nêşkîno bikero, ta, yanî ta dûrî yo. Ula îmkanê ma çin o, ta nêkeme, nêşkîme. Gereke şarê dew ma îmkan gere, dew gere toplu bêro, he. Jü bêro mî weye kero, jü bêro. Aynen, he. Çîyê do bîn bikero, jü bêro fasulye biramo. Îtka gilgil zaf beno. Tek nêbeno ha, tek nêbeno ta yanî, tek adam nêbeno ta. Îşte amane ta tene varaka maraka nîyane pa. Ya. Oraya ki ameyme îşte qurban ama bîye. Senê mezele. Îşte wa ameyî, ameyî, enişte mi bîya, ma pêro pîya ameyîme. Tene qurbana o kerde. Senê mezela ma o, mezela kalkanê o. Ha, sen mezela ma o, mezela kalkanê o. Ya nîya fetelîme oraya tene eylemiş beme, sême, na sekme. Na saz ya verên ha? Ha, na saz, na page de bîyem vete, va hatıra zanna. Ya, saz ya. Ma ser uza vindireyim yanî, yazıktır. Annemin yadigar, şey, hatırasıdır. Ma to, ez tabii se. Tika ama îtka ma to. Von tika ama îtka nîya fetelîya ma to, pîrka to. Duygulamış beno. Apê to, yê verê çimanê to. Tabii insan duygulamış beno, insan yani eski şeyleri arıyor. Pîrka to kince, tabii, tabii. Tabii, pîrka mi amene. Xalika Elîfe. Dedem onlar olsun, yani bizim atalarımız hep burada yaşamış yani. Biz de burada doğduk, büyüdük. İlla ki bir özlem çekiyoruz ama gelip gidiyorum bazen, arada bir gelip gidiyorum. Kar çin o, îş çin o. Kar çin o. Pilemorîye de kar çin o, îş çin o. Pilemorîye kar çin o, oraya yonta îşte tene moğo moğo kerde raşt oraya, hadi peçi. Baxçe uca ma, pere bî uca ma. Ya, pere bî merik, pere bî usk, îşte dar bî usk, dar mar. Guretik hes nêverdano, hes. Ya îşte, ya, von yanî tene dawar mar bijê rind o ama îmkanê ma çin o, nêşkîm bijîme. Kesê ma çin o, ma rê yardim kes nêkeno. Peki, wes û war be, Heq razî. Sağ olasın. A çila, ha, çila gaz ya, ya. Gaz lambası ya. Gaz lambası, ya. Gaz lambası. Öyle yani gaz lambası, no, ek ama non power nîşon ro, seke na varaka de ser kotî ma. Ya, wes û war be. Da welat, welat, welat. Welat qaşireno. Von, altın derime, mezela vistûra ma esta, mezela pîrika ma esta, mezela kalikê mi, mezela lajê xalê ma esta, Hesen bira. Hesen 27 serre bî merd, zaf rind bî. En kitabê verênî ey da mi. Namê kitabê, o kitabê ke o ey da mi. Hona 12 serre bîya, namê kitabî Köroğlu bî. Mi o guret, en kitabê verên mi o wend. O 27 serre de bî merd. Vistûra mi 33 serre bî merde. Kalikê mi uzun yaşamış bî. Pîrika mi Tercan ra, Şixoy ra, a kî Maskî de bîye. A kî pîrika mi zaf bîye. To nas bikeme, kam a, çik a? Ez lazê Dursun Ayveray'ın, Ali Aydar. Avusturya ra ameyme, eşimle beraber geldik. İşte mezarları ziyaret ettik, kurban kestik, köyümüze geldik. Doğduğumuz, büyüdüğümüz yerlere geldik. Anılarımız burada olmuştur. İlk hayatı burada tanımışız. Geldiğimiz için mutluyuz, güzel. Herkesin gelmesini istiyorum. Özellikle mezarlara, ne bileyim yani ziyaretlerine. İşte insanı zaten bulunduğu bölgeye bağlayan değerler bunlardır. Bunlara sahip çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum. Annemin mezarı burada. İşte dedem var, Hasan rahmetli amcamın oğlu var, nenem var. Bunları ziyaret ettik. Ana orte burada mezele este, pure mezele kalkale ma, mordemê ma. Ona na cêrik este tabii, ez çoğunu bilmiyorum. Mezele Ali Werda esta, yê lazê dey esta Mehmetî. Ya. Ma, xanima dey esta. İşte kaybolmak üzereler. Yani belli olmuyor hemen hemen. İşte gelip sahip çıkmak gerekiyor. Başka ne diyeyim? Ya. Gelmek gerekiyor yani. Sima îtka pîl tabii, doman bî îtka. Tabii, ma îta bîme pîl, ma îta bîme. Yani burada birçok anımız var. Hayatı burada tanıdık. Burada ağladık, burada güldük. Dolayısıyla yani bütün anılarımız burada. Gelip görmek gerekiyor. Ben geldiğim zaman mutlu oluyorum. Yani gerçekten çok mutlu oluyorum. Nenemi hatırlıyorum. Nenemi daha çok hatırlıyorum. Dedemi de hatırlıyorum. Annemi de tabii ki hatırlıyorum ama rahmetli Hasan'ı hiç tanımadım. Hiç hatırlamıyorum. Hiç görmedim yani. Evet. İşte böyle. Başka ne diyeyim? Çocuklarını getiriyor musun? Getir bazen çocuklarını, görsünler kendi kültürünü, inancını, kendi gerçeğinde kopmasınlar. Geçen yıl küçük kızımla beraber geldik. Gene mezarlığa geldik. Gene mezarları ziyaret ettik. Küçük kızım geldi, bu ikinci seferdir. Daha önce bu sene de geldi ama buraya gelmedi. İki büyük kızım daha var, onlar gelmedi daha. Gelecekler yani. İnşallah. Evet. Büyük dedemiz 1915 Rus atanlar diyar amê. O zaman Rus kişîyenî. Kalikê ma sey manenê. Ne, nika tayê vanê ya sebî ya terk et ya. Ya muhacir ma kamî ma ra vanê ya sebî ya terk et. Ya düşün yani 1915'te dedemiz burada Ruslarla çatışmada vuruluyor yani. Ya tabii ki burada kimliksizler, köksüzler gelip bize bayrak sallıyor, değerlerden bahsediyor. Ayıp. Tabii ki birileri burada bedel ödemiş, mücadele etmiş, ayakta kalmaya çalışmış. Belki de ne bileyim yani bugün buraya gelmemize sebep olan onlardır. Yani şimdi geri kalan mesela Altın Hüseyinler, zamanla bunlar unutulur. Gençleri alıştırmak gerekiyor, getirmek gerekiyor, anlatmak gerekiyor. Belli bir kesim, yaşlı kesim öldükten sonra kimse buraya gelmeyecek bu şekilde. Yani bunları yapmak gerekiyor. Gençlere ne bileyim aşılamak gerekiyor. Yani gençler suçlu değil. Bence yaşlılarımız suçludur. Gençlerimiz iyidir. Yaşlılarımız gerçekten hala eski kafayla yaşıyorlar, dedikoduyla, ne bileyim, çekememezlik. Yani bunlar hoş şeyler değil ama bunlar maalesef bizim yaşlılarımızda var. Gençlerimiz bir nevi daha, ne bileyim, birkaç adım daha farklılar, daha ilerideler, daha farklı bir görüşe sahipler, daha aydınlar. Ben öyle düşünüyorum. Peki. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Tüm Altın Hüseyinlere sevgi ve selamlarımı yolluyorum. Van nê mezelê kamî? Nê mezelê çapê malî. Alî werde birayê pîyê min o. Ya. Ha, o rew merd. Lazê Mem nîyoz kot, Mem rew ê ra ravê merd. Ora dime kî apê mal merd nîyoz kot. Ama Nazika mi kî, Nazika mi Besê kî, ora dime merde. Mezela da nazo, awa. Ez însan awa. Ana yê vana yê apê min o. Ya na apê ma ya, na kî beka yê Memî rahmetî ya. A mezela ke em baş dere yê kamî, mezela pîrika tu kamcî ya? Orada qema Alî zana? Ha, nêzon. Olabilir ha. Ha bena. Ha, ha. Peki, nê pêro mezelê sima yê, yê kalikanê sima, yê mordemanê sima yê? Nê pêro mezelê ma yê, qe yabancı da kes çin o. Pêro mezelê ma yê. Ana kî yê ma. Na orte birr de merzê zaf î. Ya, pêro mezel o. Ano birr mir, ano hêganê yê mo varazo. Yê mo. Wes war be, Heq razî. E, Xuda yê mo. Kalikê Hesenî, şey, Hesê Qem vatêne. Nê Samkanê, Abdulanê, nê xalê pîyê min ê. Kalikê Hesen wextêk Rus ame esîr mendo. Esîr mendo. Yaşlîyên de ana do. Mezela o kinit be vatêne, mezela ez ke merdo mi tika wedarê, mezela o rindek kinit be. Tabî wela na hardê dewrêsî, wela Dersim ci rê nasîb nêbîye. Dew ke kerd lal şî, Îstanbul de şî, Estemol de şî heqîya o. Bone dî. Ma ameme, tabî ma vake şîme gera Kurtakoy, ma ke tenê kemên nay pesenî şange viraşt, ora me ameme şîme Çirrike, Çirrike ra şîme Mezela Qasî, Mezela Qas cawo ke Rus ke ame, kalikê mi kî tabî o zaman yine kiştine kekî şikîne vî, Şahîder Kuresiz o, şaîrê Dersimî yo. O Mezela Qaş de Sevîn de beno dirvetin, apo Dursun, birayo Dursun o yeno kiştene, sona sarê Dersimî keno kiştene. Şahîder, mezela o Cibrak de ra, Balık de ra. Ma ameme şîme cawo ke miletê ma, pîranê ma ma rê tarîf kerdêne, vake îtka bîyo dirvetin. Ma şîme uzka kî anca ortê birrî. Ya birr zaf o, nêşkîme ra ra şîme, hesî estê, vergî estê, xozî estê. Welat, ameyme welat ant. Welat zaf rindek o, welat tal o, welat şîrin o. Ju bername bîn de berîme telewe, weşîye de bimanê, haştîye de bimanê, kamera de Hasan bira esto, altın o zaf dûrî yo. Tayê mezrû ma nêşîme, nêyê ke nêşîme qusur de nîyamedê. Nêyê ke dîaspora de ma seyr kenê pêrune selam hurmet rusneme. Qomê ma jûrîne wayîr vejîyo, mezelanê ho rê wayîr vejîyo. Zanê ho rê, îtîqatê ho rê wayîr vejîyo, Sevdîn na, Altun na, welatê vêsey ra pêrune selam rusnon. Haştî.